Sindimantenga Trump ngati munthu oyenera kumasinthana naye ma messages. Ayi. Ineyo ndipo sindiyankha zimene iye akufunazo. Like sindiyankha kuti iye akapena ayi komano ndingozisiya like ni munthu opanda ntchito kwa ineyo. Ili linali yankho la Ayatollah Ali Khamenei, Supreme Leader wa dziko lija la Iran. Yankholi likubwera chifukwa chani? Yankholi labwera kamba kakuti Trump himself, the President of the United States, amafuna atakumana naye yeyo Ayatollah Khamenei kuti akambirana naye za nuclear deal. Ndizina. Trump paja mukudziwa kale ali ndi confidence. Trump mukudziwa kale kuti amafuna kukhala star pena paliponse. Trump ndithu anakafika paja ku North Korea kukakumana ndi Kim Jong. Chindacho opyacho anakumana nacho. Trump samafuna kuti zinthu zimudutse, amafuna pena paliponse akapondepo. Except kungopatula ku Iran. Kumene kundithu amukana. Kukana kwakeso kwa chipongwe kwambiri kuti sangayankheso. It's like waperekewe message ko message siyankhidwe. You understand? So easy ndi zimene pakali pano zachitika. Dzulo tinakuwuzani pano kuti Trump wapereka request, wapempha kuti ayankhwane ndi Supreme Leader yeyo muno wakeyo. Ndadona kuti akafika ku Iran kaya zanzuri first premier samaruluka mina mujaya makhamu mmoja mu Iran mucha. Ndipo amanena kuti za town tidzafera muti mommono. That means sina lenkhani kuti anakatuluka yayi koma zine zoti Trump anakabwera kutiko ku Iran. And Trump ku Iran sikuti angapiteko yayi. Sangapita. So pamene my tensions akupanga escalate, pamene USA yarumiza so kuti USS kuti chani kuti USS afford something like that. Nangwe dzina kumambiro kumando USS pakati pali dzina lekena kumapetoko akana kuti afford chistima chimene chichi chinaso cha nkhondo yayikulu kwambiri padziko lapasi kuonjezeraso pa chitsime chichechi chi Abraham Lincoln chicha Armada aonjezera kuti kumene kuopsa kwambiri kuwilire kwambiri chifukwa chani Iran yukula mtima pofuna kuyiphulitsa imeneyi. Ndenkhani zake zochitika pano. By the way, nkumadabu kuti why? Padziko lapasi pano ngatiso pali dziko limene lili ndi mafuta opepuka. Ndi ku Iran. Osavuta kwapanga process. Aku Venezuela alipo. Aku Venezuela chakuma ndolemera kwambiri. Mukapanga check za mafuta crude oil blah blah blah. Mubanga understand. Koma ku Iran kuli mafuta ndo opepuka. Naturally. Ndiye bajaru Trump amanena kumaperopero kuti tabwera kuno ndikusapanga zakuti mina panga kuno Venezuela. Kuna madrug tenchane blah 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 kana kumaperopero. Timafuna mafuta. That's it. So for the first time kwa nyamuka tribute to yopita ku Israel ndi mafuta. Yes, pamene zimene muno wake wa dziko ano wake samafuna zimenezo kumano kwa nyamuka ndi chi tanka yopita ku Israel ukasiya mafuta kujoka ku Venezuela. Anyway, hizo zimene amavuzifuna abwesa makampani awo mene kucha Trump akongopanga expose mene America imene ili like America akupanga zimene zinthairali koma fondo iye ndo amisala ndamene akulula sopano chichonse chimene akupanga like zimene amapanga zimene akupanga kumano amabisa mbiyo kumapanga portray kumaonesa ngati iwo ndi anthu antendere anthu achane Trump samapyatira mawu yake. So actually it's a good thing kuti tikudziwa sopano
zimene anthu aja amapanga chimene ali iwo achawo. You understand? That's why I like Trump too much. Chifukwa ena nikuti nene simunakavomereza analula zoti Trump achina iwo aja amatola ndalama maiko ena ngati protection fee ndi Trump yemweyo. Ena njisanga nene zimenezi amango khangati ya ife ndifa anthu oteteza anthu abwino blah blah blah. So Trump amolula zambiri. Anyway, panopa ndithu ku leloli tikupasana update ya mini meeting ya Indela. Actually ababa ndithu likayi kumene koko kwamene akumanaso ndi mkulu oyang'anira za atomic za nuclear za mabomba. Yes, aminacho akumanayi kumene kuja ndithu ndi akhalesa okwambirana komano pamene zikuchitika izi kumene kuku pamene Trump ndithu akupitirizabe ndithu kumangoopseza ndithu tionetsana makuti kumatumiza zimastima kuku. Okay, chabwino kodi kuku chuchitika njani ku dziko la Iran kumene kuku ndithu leloli akuyamba soma drills awo aja ma training awo aja amadzi aja madzi mwemo ndi iwo ndithu ayizinaso mayiko kana ngapo amene ndithu akuti afuna chitiro limodzi ndithu kumapanga fire live ammunitions mabomba ine aja zipropozeni kumaphulisa zimene ziyazo madzi mwemo pamene adani abwera akuzaopseza iyoyo akuonesa zoti ife situkuopa then kai ifeso tifana pangeko kuma training athu right ndoti mukayamba nkhondo anu mutuza ndiye kuti ndiyo nkubwera kana kwamba ndipo kalidi panopa ndithu zili mkatikati kumene kuku ku dziko la Iran kumene ndithu akuchita zimenezo. Koma point ina imene mafana muimvetse kwambiri ndakhala ndikuwuzani kwanena kuti Israel ndi imene imapanga control America. So mutha kuona kuti amene muonera speech ya Netanyahu imene amayankhula kwanena kuti ineyo ndikufuna kunena kuti all uranium should leave Iran. Uranium yonse achoke ku Iran. Achokemo. 2, ma infrastructures also apange dismantled. Like zinthu zonse zimene like pali ma power plants, right? Amadzaro zinthu ku company kukuchina ku industry kumalo kumene apangira nyukili yako kumakhala kwadzalidwa zinthu kumene koko tsada chonchi kumene kuchawo akuti zimene zichazo akuti so zichoke komanso alimizi alapha sola zimene zichokero, right? Uranium yonse achoke mera kambira dzulumcho komanso pankhani ina akuti sirufuna kuti anthu asiye like kwapatsa limit kuti mulekeza apa uranium wanona asati kafika pa 90 athopanga bomba. America mafunzo ta angosiya bomba kwa 6 step asapitilize soko kusonkhanitsa wina yayi angapange bomba. Netanyahu akuti yayi achotse pasakhale lokadontho mene machotse ne Iran yanguti okay it's fine. Komano what about ma sanctions? Ma sanctions akufunika muchotseso it's fine. Muthoyesa ma sanctions then kenako tiwanze bangwacha. Koma nkhani naso mene yavuta kwambiri ndi ama missiles, mabomba, zima ballistic missiles, mabomba. Iran ili ndi maybe even 3000 mabomba amene ma ballistic missiles. Ma hypersonic, ma jet. Ndize mabomba zambiri koma akuti zonsezo tuziraniso zichoke. So pali mutakuona kuti nkhani ili pano ndona kuti nyukiliya ndi nkhondo ya mtsogolo. Mene ngona kuti Iran pamene akuiletsa kuti musakhale ndi nyukiliya selake nkhondo ya mtsogolo ya manyukiliya ayi sizakhala kuti iwo sazakhala they won't be able to defend themselves. Sazakwanisa kuziteteza okha nasi awajan imene ndi nyukiliya za mtsogolo mezo. Pamene ma missiles ballistic ma missiles wa mabomba apano awalipowa amene wawa ndi apano ozitetezera panopa. Imagine iniyo nkhondo ya 12 days inapita ija amene ndi Israel ija. Imagine kuti Iran isakhale ndi mabomba ilibe nyukiliya isakhale ndi mabomba china kachicheka njani pamene ndi kuti dziko nali kuti athakale. So Netanyahu akwakamira nthu zimene kuti zichitike basi. So siti kudziwa komabe still osakwayankhulabe Marco Rubio Secretary of State wa America komanso Netanyahu osakwayankhula zimodzi kuti osewo ali very skeptical. Osewo nthu akayikirabe kuti maziyenda asizikaenda kumene kuchifo akuzizoti zimene iwo akufunazi Iran pavute pasavute oloka ambara vala jacket
Iran singavomere, Iran singalole. Au murakhale noyo akuze kuti nyumba mwanu musakhalemo china chilichonse olo chozitetezera musakhale nacho, mungapanga bwanji mukanabe. So meaning kwena kuti iwo ayikali chiganizo kuti apapo funika Iran ndithu titibule basi meneyi zokambira nazi zankhangati muumboni achapi kumano umonde mene yo ndithu akupangira. So tiona kuti ma discussions a lero kukambirana kwa lero ku dziko lichala kwende kuti ndayiwaso okay, kutaoni ja Geneva kumene kuja ku Geneva discussions aenda bwanji kumene kuja. Guys, thank you so much. Bye, cameras.